Tired I long to worship Thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than Sí, hermanos, muy buenos días. Vamos a comenzar también con el culto y vamos a alabar al Señor también con los himnos, y vamos a cantar el himno 108. Himno 108. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre, siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Amén. Verdaderamente, a partir del tiempo que nosotros conocimos este Evangelio, nuestro corazón también puede vivir en paz, con esperanza. Amén. Y verdaderamente también nuestro corazón puede avanzar tranquilamente. Ya no hay peso, ¿no es cierto? Porque la obra es de Jesucristo, ya no es nuestra obra. Entonces Él toda obra hará. Amén. Sí, hermanos, vamos a cantar otro himno, el himno 195. Himno 195. Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre serás, pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás, y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Amén. Sí, verdaderamente Jesucristo está con los brazos abiertos cada día, cada domingo, para darnos el consuelo, para darnos esperanza en el corazón. Amén. Sí, y realmente muchos en el corazón menosprecian, ¿no?, la palabra, menosprecian la guía también de la iglesia. Pero realmente nuestra vida puede ser guiada solamente por la palabra, a través de los siervos, a través de la iglesia. Vamos a cantar otro himno, el himno 468. Himno 468. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do el creyente fiel en él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Amén. ¿Para cuántos de nosotros Jesucristo hizo grandes cosas en nuestra vida? Lo primero en mi vida que hizo Jesucristo fue quitarme la maldición del pecado. Y hoy por hoy, gracias a Dios también, yo puedo agradecer a Dios porque Él siempre tiene mucho cuidado de mi vida también. Y yo sé que de cada uno de ustedes también. Amén. Sí. Vamos a cantar otro himno, el himno 474. Himno 474. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Amén. Realmente a cada uno de nosotros solamente nos queda seguir el camino del Señor. Amén. No hay otro camino que pueda a nosotros también darnos esperanza. Amén. Sí. Luego de este himno vamos a invitar también al presentador, hermano Rodrigo. Vamos a cantar el himno 203. Himno 203. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra Entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador, mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Amén. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. Queremos agradecer a los hermanos por la participación, gracias a Dios. Todos hemos llegado muy bien aquí a la iglesia y juntos vamos a escuchar la palabra. Amén, hermanos. También vamos a saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, donde nos están escuchando desde diferentes partes de Bolivia. Y también a los hermanos que están justamente ahora, ¿no?, siguiendo la transmisión a través de las redes sociales. Les invitamos a que participen aquí en la iglesia. Esta mañana voy a invitar al hermano René Calle, por favor, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, hermano. Buenos días, hermanos. Oremos al Señor. Dios Padre, Señor, agradecidos una vez más porque nos brinda, nos regala este día, nos regala su gracia, su misericordia, Señor. Y dentro de la iglesia podemos entender está el resguardo, la protección, la guía y dirección, Señor. En este día nos permita su siervo, su palabra, Señor, para nutrir el corazón, para difundir el Evangelio, Señor, y para también despertar en cada uno de nosotros, Señor, su voluntad. Solo por su palabra, Señor, pueden funcionar todas las cosas, sabemos bien, y así Dios, el poder de su palabra pueda actuar en cada uno personalmente, Señor, y así su voluntad pueda manifestarse cada día, Señor. Se avecinan muchos eventos, Señor, actividades, y usted pueda respaldar con su santa presencia, Señor. Así rogamos y encomendamos este culto y damos gracias orando en el santo nombre de su Hijo amado, Señor Jesucristo. Amén. ¿Cómo están, hermanos, esta mañana? Frío. Sí, hace un poco de frío, ¿no? Sí, hermanos, por eso, hermanos, les invito aquí a pasar adelante. Juntos vamos a calentarnos más. Aquí hay varios asientos disponibles, ¿sí? Los hermanos que están en la parte de atrás pueden pasar aquí adelante. También vamos a, por favor, apagar nuestros celulares o ponerlos en modo silencio, ¿sí? Esto para no causar interrupción durante la prédica. Entre los hermanos, esta mañana, ¿quién desea compartir su testimonio, glorificar el nombre de Dios? Quien desea compartir su testimonio puede pasar libremente. Adelante, hermano. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Yo soy el hermano Ricardo y estoy agradecido a Dios como está trabajando en mi vida, ¿no? Por la gracia de Dios me han nombrado guía de la zona 22 y de verdad yo estoy agradecido a Dios como me permite este cargo, ¿no? Aunque yo, de verdad, yo con este cargo yo siento que Dios me está acobijando más, ¿no? Me pone más estar más cerca de la iglesia, más cerca de Dios, ¿no? Y de verdad siento que Dios tiene interés en mi vida porque me está guardando de alguna forma, ¿no? Yo, la verdad, yo he recibido la salvación en el 2007 y ya mucho tiempo, ¿no? Y yo también Estando aquí en la iglesia, vivía ligeramente también, o sea, sin responsabilidad, sin solamente, incluso ya me estaba acostumbrando solamente a venir solamente domingos, pero Dios tiene misericordia en mi vida, ¿no? Y siento que me ha dado también nuevas fuerzas para asistir a la iglesia, para escuchar la palabra, y ha surgido en mí también interés de escuchar al siervo, ¿no? Cómo él está compartiendo, y la palabra que comparte a mí, a mi vida me da fuerza, me da esperanza, me da alegría, y de verdad que soy muy feliz de esa parte, ¿no? Y ahora con esto también me da un poco de peso también, ¿no? Porque yo vivo en, ¿qué es esta zona? No, en Santa Rosa Grande vivo, pero me han dado para ser guía en la zona de Pampahasi y todo lo que compone Villa Salomé y todo eso, ¿no? Entonces, yo para mí, yo me hubiera gustado quedarme en mi zona, ¿no? Y hacer las reuniones en mi casa, pero yo no tengo casa en Pampahasi, ¿no? Entonces, para mí es un poco difícil. Y la primera reunión que hemos tenido este viernes pasado, aunque a los miembros les he dicho, ¿no? Somos como unos 4 miembros así activos, y gracias al hermano también, el domingo pasado le dije que tenemos esta reunión, que soy el nuevo guía y quisiera que si podemos hacer en su domicilio, le dije al hermano. Y él también, bueno, al principio ha aceptado, pero tampoco yo no conozco Pampahasi, ¿no? No conozco, y para mí es una ciudad nueva, primera vez que voy, y de verdad, así quedando, ¿no? Que el día viernes vamos a hacer en su domicilio, pero ya pasando los días, ya acercándose por el día de la reunión, yo quería confirmar, ¿no? Y llamo a su celular y no me contesta, ¿no? Está apagado. Y yo he dicho, ¿qué ha pasado? Al día siguiente voy a llamar, y también le llamo y sonaba, pero nadie me contestaba, o otro número me han dado, me he equivocado, todo tipo de pensamientos me surgían. Y después al último no contestaba, sonaba y después estaba a modo en espera, así. Entonces yo he dicho, ay no. Y también a la hermana Lucía, que ella también es de la zona, le decía, ¿no? Le insinuaba para que se realice la reunión en su casa. Le insinuaba, le decía que el hermano no me contesta, así no nos responde, y quería para confirmar, y me dice que ahora tampoco no podemos hacer en mi casa, y así, ¿no? Entonces yo decía, ahora, ¿qué hago? ¿Qué hago? Y no, pues ya, yo he dicho, bueno, también la iglesia me ha enseñado a avanzar, ¿no? Avanzar, y he dicho, ya, si no, por último un restaurante, entramos y ahí compartimos, y decía, pero avanzar, ¿no? Avanzar, y también yo le decía a la hermana, ¿no? Bueno, si fracasamos, no hay problema, ¿no? Porque en la iglesia el pastor también hace los eventos para fracasar. Entonces, si nosotros fracasamos, si yo fracaso, no hay reunión, no nos reunimos, no hay nada, entonces no hay problema, le decía. Y sí, avanzaremos, me decía. Entonces, al grupo que he creado, mandaba la dirección donde habíamos coordinado con el hermano. Y así, ¿no? Así yo ya, el día viernes también, en mi trabajo surgían problemas, y yo, ¿por qué? ¿Por qué salen tantos problemas? Pero apoyándome en la iglesia, que siempre me dicen, ¿no? Todos los problemas que surjan, Dios va a trabajar. No tengo que esforzarme yo, no tengo que procurar yo, sino dejar que Dios trabaje. Y así, ¿no? Así yo ya dejaba ya. Si fracaso, no hay problema. Entonces, así también se solucionaba los problemas en mi trabajo. Una nota, teníamos un plazo el día, este viernes era el último plazo, y yo también he cometido el error, yo he hecho la nota y he puesto solicitando plazo 10 en literal y en numeral 15. También eso ha sido mi error y me han hecho llamar y la MAE tenía que firmar y yo estaba así triste y me han hecho llamar, he corregido, pensé que me iban a llamar la atención, pero milagrosamente todos mis jefes lo han firmado su visto bueno y la MAE también me ha dicho, ¿tú eres Ricardo Monroy? Sí, licenciada. Ah, tú eres el que aprueba mis permisos, me dice. Y se ríe, ¿no? Y yo le digo, no, no, licenciada, no apruebo, solo recepciono. Y así me lo ha firmado y no ha habido ningún problema, no me han llamado la atención, todo lo que me imaginaba yo, hasta llamada de atención escrita esperaba. Pero gracias a Dios se ha solucionado, ese día he salido de mi trabajo, hemos ido ya con mi esposa, me he encontrado y en dirección al domicilio del hermano. Aunque al principio no llegábamos, no buscábamos, encontrábamos y era difícil, pero gracias a Dios hemos podido llegar y nos hemos podido reunir, aunque solamente el hermano, mi esposa y yo estábamos, pero de verdad me daba a mí una alegría única, ¿no? Compartiendo la palabra, alabando a nuestro Dios, y de verdad que yo estoy muy agradecido a Dios porque me permite todas estas situaciones y también veo la obra de Dios, ¿no? Veo la obra de Dios y también veo que Pampahasi es una zona muy, muy, muy grande y donde muchos necesitan el Evangelio, que conozcan, ¿no? Que reciban la salvación. Y de verdad, yo estoy agradecido al hermano, estoy agradecido a la iglesia, estoy agradecido al siervo, ¿no? Y todo lo que compone. De verdad, quiero leer un versículo, Génesis, aunque no sé si me he pasado tiempo. Génesis 33, el versículo 1, el 17 mejor. Génesis 33, 17. Y Jacob fue a Sucot y edificó allí casa para sí e hizo cabaña para su ganado. Por tanto, llamó el nombre de aquel lugar Sucot. Y también por la gracia de Dios, también ayer el pastor ha visitado a mi hogar, ¿no? El matrimonio del pastor Andrés ha llegado a mi casa y de verdad compartir con el siervo me da alegría. El siervo llegando a mi casa me da mucha alegría porque de alguna forma siento que estoy entregando un poquito de lo que yo he recibido. Cuando yo estaba como misionero temporal allá en Corea, yo he recibido bastante, he recibido mucha bendición, he recibido mucho amor de los hermanos de Corea. Y me sentía no merecedor, pero me ofrecían mucho y me ofrecían también mucha comida. De verdad, yo he engordado allá en Corea porque comíamos también cada vez pollo picante, les gusta a los coreanos eso, y también la pizza. Y de verdad, hasta estando allá yo en Corea, he recibido mucho, mucho amor por parte de los hermanos. He recibido tanto que me siento como si yo debo algo. Entonces, la visita del pastor, yo también quería recibirlo bien y quería por lo menos un poquito dar lo que yo he recibido, ¿no? Aunque yo allá en Corea he hecho renegar también bastante, ¿no? Porque era joven, ¿no? Y muchas veces yo no quería hacer las cosas, pero ellos también, los hermanos, me aguantaban y también me soportaban. Porque a veces yo me portaba rebelde, no quería. Por ejemplo, en invierno nosotros vivíamos en una iglesia, allí es una iglesia grande en Inchon, y allí, por ejemplo, los jóvenes separaban la basura, ¿no? Separaban de papel orgánico, vidrio, metal, así. Y en invierno era fuerte el frío y teníamos que ir, y yo me rebelaba, no, no quiero ir, no. Y me decían los jóvenes también, vamos, vamos, me insistían, ¿no? El misionero vivía también con el Doc Su y a él le he hecho renegar bastante, ¿no? Y así, hermanos, realmente en la iglesia yo me siento muy alegre conviviendo con los hermanos, estando aquí juntos, reuniéndonos. De verdad estoy muy feliz y también compartiendo ahora con la zona, ¿no? Podemos unir más nuestro corazón. Yo al hermano que nos ha recibido y he conocido un poco más también de él, ¿no? De su corazón. Y de verdad todo eso a mí me causa alegría y felicidad y estoy muy agradecido a Dios. Eso quería compartir. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias, hermano. ¿Alguien más? Hay 5 minutos de tiempo. Quien desea puede pasar a compartir su testimonio. Una vez más, voy a invitar sí, a los hermanos a pasar aquí adelante espacio. También vamos a evitar sí, sentarnos en la parte del pasillo, por favor. Tratemos de ingresar al fondo. Adelante. Buenos días, hermanos, hermanas. Escuchando al hermano Ricardo también me hacía contentarme en mi corazón porque él, tanto el hermano Henry, eran parte de la célula de Villa Fátima donde estaba yo hasta la anterior semana, ¿no?, de este viernes. Y realmente Dios tanto ama a nuestra alma, a nuestra vida, que creo que a través de que se ha levantado nuevos guías de célula, de reuniones zonales, Dios quiere trabajar, ¿no? Quiere avanzar a través de nosotros y verlos a ellos también que están avanzando. Puedo tener alegría también y agradecimiento. El día viernes nosotros también tuvimos la primera reunión. Yo estaba en Villa Fátima, pero con muchos hermanos, tal vez en el corazón se levanta la incomodidad de cambiarse de zona, de nuevo guía, no sé, pero Dios ponía en mí, ¿no?, cuando yo escuché que tenía que ir a otra zona, a otro lugar. Entonces solo en mi corazón surgía de que Dios quiere manifestar de otra manera, ¿no? Nos quiere hacer avanzar y conocer otros hermanos, llegar a otros hogares. Y esa era mi expectativa, ¿no? Y agradecida podía llegar allá el día viernes y a su hogar, ¿no?, del hermano, del guía, y escuchando el testimonio y los hermanos, algunos que llegaron, tal vez con susceptibilidad, con un corazón de que yo no quería venir, que me había acostumbrado en la reunión zonal con mi guía, a principios expresando nuestro corazón, de principio el guía, ¿no? Al final de la reunión realmente, cuando él nos compartía la palabra y nos testificaba desde su niñez, cómo Dios había estado trabajando con él sin que él se diera cuenta, pero cómo Dios le estaba haciendo avanzar, le había sacado de qué mundo, realmente nuestro corazón se podía unir, ¿no? Y al final todos, yo veía que varios tenían otro semblante y con tanta esperanza, con tanta alegría podíamos despedirnos, ¿no?, esa noche. Y realmente los cambios es bueno. Creo que es para avanzar y crecer en la fe, no seguir en un mundo ahí no, nada más, ¿no? Dios quiere así. Entonces yo podía agradecer a Dios por ello, hermanos, y sigamos, ¿no? Sigamos, aunque en nuestro pensamiento surjan muchas cosas, nuestro punto de vista, pero si nosotros creemos en que Jesucristo está delante y puede utilizar a quien Él ha levantado para darnos el alimento, para guiarnos a través de ellos, entonces Dios va a hacernos crecer también en este caminar. Ahí podíamos pensar también en el campamento que tenemos por delante al año, que está muy cerca, juntos, ¿no? Hablaban algunos también de la unidad, de tener la unidad, de tener el compartir entre nosotros, el conocernos mejor. Y realmente fue un tiempo muy bendito y estoy agradecida por ello. Eso quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias a los testimonios. ¿Escucharon bien, hermanos? ¿Quieren escuchar más? Aquí hay muchos testimonios de los hermanos, ¿sí? Cómo han recibido la salvación, cómo han conocido la iglesia, ¿cierto? Ya la iglesia está aquí ya por mucho tiempo, ¿no? Desde inició en la periférica, ¿cierto? De ahí se fue a Llojeta, Villa Fátima, Llojeta, y ahora estamos en esta zona, ¿sí? Entonces Dios nos ha permitido anunciar el Evangelio, también las células, las reuniones zonales, y Dios tiene un plan muy hermoso para nuestras vidas, hermanos, ¿sí? Por eso preparen, ¿sí?, su corazón, su tiempo también, y testifiquen, ¿sí?, para que muchos hermanos también conozcan. Yo pienso que aquí no todos se conocen, ¿cierto? Entonces ha llegado la hora de que se conozcan todos, ¿sí? Conozcamos a nuestros hermanos. Vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a cantar, disculpen, ¿está bien? Ok. Grupo Canto de Esperanza. Van a cantar dos alabanzas. El primer himno es Te amo Jesús y el segundo himno es Bendito eres. Entonces, una vez más, voy a invitar aquí a los hermanos que están en la parte de atrás. Hay algunos espacios disponibles, poder pasar por favor por acá. También voy a invitar a los hermanos, ¿sí?, que puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Sí, hermanos, esto para no causar interrupción durante la prédica. De la misma manera voy a pedir aquí a los hermanos presentes, ¿no?, que juntos, ¿sí?, anunciemos este evangelio e invitemos a los hermanos a participar de los diferentes cultos que realizamos aquí en la iglesia. Los días domingos, 10 de la mañana en punto, iniciamos, y los días miércoles, 7:30 de la noche. Amén, hermanos. Entonces vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza y los vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Hola, sí, sí. Hola, sí. Hola, sí. Sí. Omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte, borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy. Libre soy. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, Jamás nos dejarás. tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito Muy buenos días, hermanos. Es pues motivo de mucha, mucha alegría, mucha gratitud de parte del grupo Canto de Esperanza. Pueden venir tiempos difíciles, ¿no? Puede venir la tormenta, puede venir quizás llanto, pero tenemos a Jesucristo nuestro Dios. Amén. Quienes están desanimados, por favor tengan en cuenta este versículo muy, muy lindo que se encuentra en Josué 1:9. Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. No temas ni desmayes, porque Jehová, tu Dios, estará donde quiera que vayas. Amén. Te amo, Jesús, y te exaltaré. Eres gozo eterno, paz y amor. Te amo, Jesús, tu gloria cantaré y tu grandeza anunciaré. Eres hermoso, amado mío. Anhelo de mi ser. Eres hermoso, Señor Jesús, por eso quiero hoy cantar. Corazón que vaga, vaga triste, un día encontró una razón. Tiempo que perdía en el mar, hoy voy a Jesús, es mi amigo fiel, y sé que al final victoria encontraré. Tienes ya tu lugar aquí en mi corazón. Te amo, Jesús, y te exaltaré. Eres gozo eterno, paz y amor. Te amo, Jesús, tu gloria cantaré y tu grandeza anunciaré. Eres hermoso, amado mío. Eres hermoso, Señor Jesús, por eso quiero hoy cantar. Sí, muchas gracias. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos. Y gracias a Dios no hemos escuchado las alabanzas. Ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Y nos van a cantar dos alabanzas de los himnarios nuevos. El himno número 23, Dulces Melodías Cantaré. Y el himno número 106, Mi Dios y Yo. Para esto, hermanos, voy a pedir por favor que todos juntos, ¿sí?, cantemos. ¿Está bien? ¿Amén? ¿Trajeron sus himnarios o han olvidado? Se olvidaron, ¿no? Pero de todas maneras, vamos a proyectar la letra, ¿sí? Juntamente con el coro podemos cantar, alabar en esta mañana. ¿Está bien, hermanos? También voy a pedir a los hermanos que al finalizar el culto, el servicio dominical de esta mañana, voy a pedir que se queden, ¿sí? Porque después de la prédica tenemos las reuniones grupales, ¿sí? Reuniones de casados, casadas, tercera edad, jóvenes y adolescentes. También tenemos el aula del Evangelio. Entonces los hermanos que han venido por primera vez pueden de la misma manera pasar, ¿sí? Bueno, también, hermanos, pedirles una vez más que puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio. Sí, hermanos, entonces vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, Nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Saludo. Sí, muchas gracias. Hemos tenido las presentaciones. Antes de invitar a Pastor, vamos a ver juntos los videos promocionales del CLF. Primero de Houston, CLF Houston, que va a iniciar del 1 al 4 de abril. Y vamos a ver, seguido a esto, el CLF de México, que va a iniciar del 28 al 31 de marzo. Vamos a ver, por favor, el video. Celebremos juntos la Pascua. Misión Buenas Nuevas extiende una invitación al retiro latinoamericano con el pastor Oxo Park. Se llevará a cabo del 28 al 31 de marzo en la Universidad Justo Sierra 100 Metros. Podrás disfrutar de las presentaciones del galardonado Coro y Orquesta Gracias, Para mayor información, contáctanos al teléfono o correo que aparece en pantalla. Ven y descubre la felicidad y el descanso en este retiro latinoamericano. Únete a este tiempo colmado de la palabra de Dios. Sí, muchas gracias. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Parashallampuni, hayk'aqta sayanqa kay para? Parashallampuni. Kunan domingopis kunan paqarin para qhawarispa pararisarqa. Paranqa chaynicha wawqis chayamunqankuchu nispa nisarqani. Pero Diosman gracias tuquni kay cultupaq chayamunku sayaña parapis. Kunan paqarin qhawarisunchis Hebreos librota qhawarisun. Chunka t'aqayninpi kunan paqarin qhawarisun chayta. 26 chillanimanta pacha ñawirisaq. Tukuychu tarinkichis Hebreos librota chunka t'aqayninpi. 26 chillanimanta pacha ñawirisaq. Sichus chiqa kaqta yachaspaña huchallikuyllapuni munasunman chayqa manaña huchasrayku waj haywana kanchu. Mana chayqa mancharina juicio suyayllaña kashan nina larwaywan mayqinchus Diospaq enemigosninta tukuchinqa chay. Pillapis Moisespaq leyninta qhisachasqa iskay chayri kinsa rikuqkunaq willasqankuwan chiqamanta wañuchisqa kanan karqa. Mana piqpaq khuyasqan. Ajina kaqtinqa Cristota qhisachaq runaqa astawanraq huchachananpaq hina kanqa. Payqa tratomanta yawarta ch'ichipaq qhawan mayqinchus payta llimphucharqa chayta hinataq Diospaq qhasilla k'acha yanapayninta quq espiritumantapis alquchakun. Riqsinchik kayta niq Diostaqa vengakunaqa ñuqaypata ñuqamin pagachikusaq nispa ujtawan nillarqataq Señorqa ayllunta juzganqa nispa. Kawsaq Diospaq makisninman urmayqa manchariwan kharkatitinapaq. Chayrayku yuyarikuychik ñawpa p'unchaykunamanta maypachachus k'anchasqaña kaspa ñak'ariypi kallpakuspa sinch'ita sayarqankichik chaymanta. Qankunaqa ñaraq tukuypaq rikunata runaq asikunan karqankichik qhatiykachasqa ima ñaraq ñak'arisqa kaqkunawan khuska sayarqankichik presosta khuyarqankichik wajkuna kapuynikichikta qhichuqtinkupis kusikurqankichik imaraykuchus yacharqankichik hanaq pachapi aswan sumaq mana tukukuyniyuq kapunaykichik kasqanta. Chayrayku ari tukuy sunqu Diospi atinikuychik imaraykuchus Diosqa chaymanta may sumaq t'inkata qusunqachik. Diospaq munayninta ruwaspa pacienciawan sinch'ita sayallaychikpuni Diospaq qusaq nisqasninta hap'inaykichikpaq. Diosmanta qillqasqapi nin uj tumpitamantawan hamunqaña manataq unayñachu kashan hamunanpaq. Chiqa runataqri creesqanrayku kawsanqa sichus qhipaman kutirikapunman chayqa paywan mana kusisqachu kasaq nispa. Ñuqanchikqa mana chay chinkaywan kutirikuqkunamantachu kanchik astawanqa creellanchikpuni salvasqa kananchikpaq. 39 kama ñawirisun kaykama. Wawqi masis kay iglesiaman chayamuspa sapa wawqi ujinataq. Sapa wawqita qhawarispa runaspis iglesiaman chayamunku. Mana ñuqa sapa ujniykichejta tukuyta riqsinichu. Mana yachanichu imaynatachus tiyasankichis, ima llakiychus kapusunkichis, ima kusiychus kapusunkichis, kay wawqi mana yachaykuchu. Mana atikunchu ujmanta uj parlayta paykunawan. Sapa ujwan parlayman chay mana sino uj p'unchay alcanzawanmanchu. Pichus parlayta munan ñuqawan chay hamun consultaj ñuqawan chaypi ñuqa kawsayninta yachani. Huch'uy kasqankumantapacha wakinkuna willawayku imaynachus tatan maman kasqanta, imaynatachus colegiopi kasqanta, chantapis waynuku kasaspa tukuy chayta parlanku. Mana hina parlawasun chayqa mana riqsiy atisunmanchu. Pero wawqi masi iglesiaman chayamuspa chantapis wakin wawqista hamunku paykuna chayamunkupuni paykunata qhawarispa, kawsayninkuta qhawarispa ñuqayku atiyku qhawayta imarayku kay wawqi hinata tiyanri nispa, hinamanta imarayku pay tiyan nispa. Payqa pisillata cambian kawsayninpi kikillanpuni kasan, pero astawan allin tiyay atinman nispa qhawarini. Wakin kuti ñuqa wawqi masispaj wasisninkuman rini kanpis, mana ñuqa investigadorchu kani, pero wasinta qhawarispa paykunata qhawarispa wakin wasis manchay sumaq k'uchunchasqa kashan, wakin wasiri mana k'uchunchasqachu. Uchikitan picharinku allin kaspa hina paykuna qhawarinku. Iskay kuti kaqpi rini chay wasiman kikillantaq kasan. Ujtawan rini kikillantaq kasan. Ah, ñuqa entiendeni ocupacionniyuq kasqanta kay wawqi masi, pero mikhuytawan platuntaqa ch'illi pacha plato kasan, astawan allin chay mayllaqay kasan lugarninman churay. Chay maypichus platos mayllana kashan chaypis junt'a platos kashan, chantapis q'aparisan. Chay mana allin organizasqachu kasan. Sapan matin chayqa familiawan chaytaqa tukuy ruwananku tiyan. Chantapis astawan kusiypi, astawan sumaqmanta tiyanku. Hina ñuqayku t'ukuriyku. Mana k'uchunchayku chayri chaypi kashan. Paykuna yachaqasqaña kaspa hinankuchi hinapi tiyayta. Kikillantataq iglesiapipis hamunku wawqi masis. Chay wawqi masi uchikanta paywan parlarispa, kawsayninta qhawarispa, chay wawqi masiqa kusiypi tiyanqa chayta tifranqa chay. Pero kawsayninta qhawarikunqa chay mayma cambio kanchu, hinata payqa tiyan. Uchikitallan cambiakun kawsayninpi, entonces kawsaynin mana allinchu kaspa hinan. Qayna waq runaswan parlarispa paykuna wawasninkumanta parlasarqanku. Huch'uy kasaqtinku mana imapis waqarin leche haywana kaq, waqarin pañalninta cambiaspa allin kashan wawaqa. Wawata hinata qhawarin chayqa wawaqa allinmanta kasan, pero wawa wiñarin chay paykuna waynukusqanku chanta maqt'asña kanku. Maqt'as imata mañanku? Mama qullqi quway p'acha munani, tenis, yachaqanaypaq celularesta, laptop, viajanay tiyan chantapis entradaypaq, tukuy chayta paykuna mañanku. Chanta imata paykuna ruwanku? Huch'uy kasaspa wasipi tatawan mamawan khuska kasarqanku, wiñaspari paykuna astawan wawqi masisninkuwan kayta munan, runa masisninkuwan kayta munanku, phullarinankupaq, manaña wasipi paykuna kayta munankuchu. Chayrayku waturispa wawasninchis-kunan kuraqña rebeldes kanku, ma kasukunkuchu kanpis, imatapis paykunawan parlanchis ma uyariy munankuñachu. Chayrayku tatasqa llakikunku chayta qhawarispa kuna imata ruwasaq nispa. Qankuna yachankichis tatasninkuqa hinamanta wawasnin iwasanchis chayqa allinchu kasan nispa. Pero wawasnin tatanpa guianta hap'inkuchu? Kasukunkuchu manachu? Mana kasukunkuchu. Pero wawasninku munakusqankurayku paykuna maqanakunku qhaparispa ruwanku. Maqanakuspa hinanku qhaparisanku kanpis. Chayqa wawasninku munakusqankurayku kasan, paykuna qhawarinku, hina waway tiyanqa chayqa pay fracasanqa nispa. Hina pisimanta pisi yachachispa kawsayninpi yachaqanqa chayqa kawsaynin allin kanqa. Pero kaypi qhawanchis cambianchu manachu? Mana cambianchu. Iglesiapipis kikillantaq seminaristas tiyan. Imarayku paykunamantapuni parlanchis ri? Ñuqa paykunata k'amini kanpis, paykuna ma phiñakunkuchu, paykuna riqsinkuña sunquyta. Qankunata k'amisqayki chayri tukuy qankuna sunquykichista wisq'ankichis, qhipan dominguta manaña hamunkichischu. Pero seminaristas ri ñuqawan khuska tiyanku, paykunata k'amispa paykuna entiendenku. Seminaristasqa tukuy imaymana áreaspi kasanku, sirvisanku iglesiapi kay evangeliota. Ñawpaqta paykuna t'ukurispa tukuy imata k'uchunchaspa ma ima napis kanqachu. Pero phullasanku, chanta phullaspa, mikhuspa, allin puñuspa. Y chay chay tiempopi ay kayta ma t'ukuririchu, kayta ruwanay tiyan haqayta, paykuna hinata correykachanku, runasta wajyaspa hina puriykachanku. Chanta tiyan maqanakus, ch'aqway, chanta parlayku seminarista ñawpaqta t'ukurinayki tiyan niraq puñusaspa imaynatachus ruwanaykita nispa, niraq mikhusaspa tiempota urqhuspa imaynatachus organizanayki tiyan nispa. Organizanki allinta chayqa mana kay ch'ampa kanqachu, tukuy imapis improvisasqalla kashan, ma hinachu kanqa nispa. Ñuqayku ukhupi mana t'ukurisqaykurayku maqanakuyku, ch'aqwayku. Qankunapis hinatachu tiyankichis? Hinachu? Chayrayku chayta parlaspa cambianchu manachu? Qhipantapis kikillantaq qhawarispa allinta mikhun, allinta puñun, sumaq phullan, pero evento qayllapi imata ruwan? Watiqmanta ñuqanchis kama ch'aqwanchis, imarayku ma ruwankichu, ma yanapawankichu, imarayku kayta ma t'ukurirqankichu nispa. Chayta cambiaspa allin kanqa. Kaypi ashkha runas chayamunku, iglesiaman chayamunku, uyarinku Diospa palabranta. Chayrayku kay wawqimaspapis chaylla faltan paykunaman. Chayta yachaqanqanku iglesiapi chayqa cambianqanku. Allin kawsaynin kanqa, chanta kusiypi paykuna tiyakunqanku. Imaynata ñuqanchis wawasninchisman parlanchis, huch'uy kasaqtinku apaykachanalla kaq, wiñariqtinkuri chaymanta pacha paykuna t'ukurinkuña, mana paykuna q'iwirikuy munankuchu, tatanpis mamanpis sumaq paykunata apaykachay munan, pero hina kashan chaymanta maqanakuspa ñak'arichispa hina tiyanku. Chayrayku watuni imaynatataq wawasninchista ñuqanchis apaykachuy yachachiy asuman. Ñuqaypata 15 wawasniy kanpis, mana ñuqa paykunata sumaqman apaykachay yachanichu. Pero yachaqaspa iglesiapi imaynatachus Diospa siervon yachachiwayku hinapi. Entonces kaypi kashan huch'iy kasaqtin qhawarinanchis tiyan, huch'iy kasaqtin yachachinanchis tiyan. Imata yachachinanchis tiyan? Sunqunta q'iwiriyta. Imaynatachus paykuna munanku chayta paykuna ruway munanku, huch'uy kanku kanpis chayta ruway munanku. Kay iglesiapipis huch'uy wawas tiyan, Elizabeth bebé tiyan, Naomi kallantaq, huch'isitis paykuna kanku. Paykunapis munanku munayninman hina chiquitita paykunapis munanku. Kaypi ashkhas tiyayku, sapa kuti qhawarispa k'achita, cariñosa kanpis. Imata ruway munan? Abrazakuylla munan wawaqa. Tukuy p'unchayninpi paykunata k'achitu parlayku, tukuy payta apaykachanku, mana paykunaqa ni hallp'allatapis sarunkuchu. Maman apaykachan, tatan apaykachan, manchay k'achita kaqtin. Chayman yachaqasqa kasan, wayra patallay paykuna tiyanku, phawarispa phawarispa kasanku. Pampaman churanchay paykuna waqanku. Imarayku waqan pay? Paykunapaqqa allin kashan makipi kay chaypi puririnapaq, thaskirinapaq. Chukusqa kashan chayri pay sapan purinan tiyan. Chayrayku astawan chay wawa munan makillapi kayta. Chaypi tiyun tiyan, tatan maman kashan. Pampaman churanku chayri imata ruwan wawa waqan. Huch'isitu kanpis manchay waqarin tukuy uyariyku waqasqanta. Tukuy edificiopi pay uyarichikun. Chaypi imata ñuqayku ruwayku? Kuraqninmanta uqllaykun wawataqa waqasqanrayku qhaparisqanrayku. Ah, munan munakun wawataqa tatanta mamanta sunqun nanan chay wawanta qhawaspa. Pero imaynata ñuqayku iglesiapi yachaqayku? Mana ñak'arinapaq kuraq kasaqtin, mana wawasninchik sufrinanpaq ni tata sufrinanpaq, huch'imanta pacha kayta yachachina tiyan. Waqan kanpis paykunaman parlananchik tiyan, yachachinanchik tiyan, mana nispa. Mana hanaq mana cielollapichu tiyanayki tiyan, qampis hallp'api tiyay yachanayki tiyan nispa. Cuestan kanpis pero hinamanta tiyanan tiyan, yachaqanan tiyan. Mana sapa p'unchay hina payqa makillapichu kanan tiyan. Waqaspa maymata conseguiyatinqachu. Wawaqa huk phanita kashan chaypi iskay hora kinsa phanita wakinkunari tukuy p'unchayninpi hina ruwakasanku. Chaymantaqa kunkan ripun, wakin wawas sumaq kallpayuq kanku. Mana chaypi imatapis chinkachinankuchu tiyan, chaypi wawasninkuta ganananku tiyan. Kaypi tatapis atipaspina wawataqa pero mana hinachu kasan, mana chayqa wawanpuni atipanan tiyan. Munasqa waway ma hina ruwanaykichu tiyan nispa, ma gustawanchu chay nispa, ma hina ruway nispa, maqanakuyta munan tatanwan, tatapaq contranpi sayaykun. Chayrayku ñak'arin, pitaq ñak'arin chaypi? Iglesiapi kayta parlayku, yachachiyku, huch'uylla kaspa hinan wawqi masis, uqsama hinalla huch'uy kasaqtiyku, chayta astawan qhasa apaykachanayku. Uq raku san raku llant'a wiñan chayqa mana ñatikunchu. Huch'uy kasaqtin yachachinanchik tiyan wawasman. Tatanta mamantapis sunqun naran wawanta qhawarispa imaraykutaq paykuna hina kaqtin misk'ita mana qunmanchu wawasninman. Tatanqa qunqa kuraqmantapuni tatasqa qun wawasninkuman. Imata qun wawanman, imatachus munan wawan chayta qun. Ñuqanchis kikillantaq kashan aychanchis munan allin mikhuyta, puñuy sumaq puñuy munayta, disfrutayta, tukuy imata kay cuerpo mañan, chanta tukuy imata qun. Pitaq kayta mana yachanchu? Kuraq rimanta tukuyman qun. Chanta kay aycha wiñan imata mañan? Tukuy ima munasqanta deshacen, chanta ñak'aypi kasan, sufrisanku ashkha runas. Iglesiaman kikillantaq hamunku wawqi masis. Mana kayqa hatunchu kashan, hina pisimanta pisi kayta churaykuspa. Uq hinataq kashan tukuy imapis, imata ruwankuri chaypi? Ashkha wawqi masis hamunku, Diospaq palabranta uyarinku, imata kasan, aychaman yachaqasqa kanku. Kay palabrata uyarispa, nillataq kay palabrapis yakuyatinchu, Diospaq palabra manan k'atinchu. Culto kaypi kashan chunka phari paqarinninpi. Chaypi colegio qhawarispa, waway Santa Cruzpi tiyasarqa. Mana tukuy colegio china kanku kanpis, pero wawasri iglesiamanta qayllapi kasanku. Kayman La Paz hamuspa capital hamuspa uq hinataq kashan chayqa Ñuqa manchita t'ukurirqani paykunata qhawarispa parashan kanpis manchita hinapis colegioman rishallankupuni. Santa Cruzpi parasaqtin nisinu kunanqa colegioman rinqachu nispa hina t'ukuraq kayku. Kunan vacación wawasniypaq nispa. Chaymanta ima huch'istupis mantapis wajyamuwayku colegiomanta chayniqta mas riyatinchu nispa. Kay La Pazpi ujinataq chaqapuni. Yachachiypis ujina, nivel de estudiopis ujina. Waway kaypi kay qayllallaman colegioman kacharqayku. Ñawpaqta waj colegiopi kasarqa ujinataq kashan. Haqaynaq colegiopi tardepis chay ma imapis pasanchu. Kay mosoq colegiopiri secundariapi rectorman pacha directorman pacha punkupi suyasan wawastaqa. Ñuqapis wawawan khuska rirqani wawayta kinsa kaq wawayta apani huch'uyllaraq payqa. Yaykuspa colegioman chaypi tiyan uj caja. Chaypi yachaqaqkuna chay cajaman tukuy celularesninta chayman saqinku. Imarayku chay chhika celulares kaypi nispa. Clasepi kasaspa paykuna mensajeanku chayrayku kay colegiopi yaykuspa tukuy yachaqaqkuna chaypi saqinku. Código tukimata qillqaspa clase tukukun chay apakapunku. Chanta wawasniy tarde chayaqtinku disciplina tiyan. Tarde chayanku chay profesores suyasanku punkupi. Wawasniy tarde hatarikuspa usqhayta paykuna rinku. Ñawpaqta ujnin kaq colegiopi ujinata karqa tardepi chayachu ma hinachu karqa. Kaypiri disciplinanku. Chanta wawas imaynata ruwanku? Usqhayta ayqerispa paykuna rinku. Ujinataq kashan chayqa. Imaynata paykuna yachaqanqanku uyariyta clasepi colegiopi? Ujinamantataq. Kaypipis kikillantaq wawqi masis. Kayqa mana colegiochu, kayqa iglesia kashan, Kaypiqa voluntad niykichismanta hamunkichis, mana ñuqa qankunaman pagaykichischu, mana mensual $100 qusqaykichis chaypi chukusqalla palabra uyariychis, mana pipis hinata ninchu. Temprano hamunkichis chay helado qusqaykichis niykichischu, ma chayrayku ma hinatachu allin p'achallisqa corbatawan sacowan hami niykichischu, ñuqa premio qusqaykichis niykichischu, ma hinallataqchu. Sapa ujniykichis Diospaq ñawpaqinpi voluntad niykichismanta qankunaqa p'achallikunkichis. Dios yachan imaynachus kawsayniykichis kasqanta, ima sunquwanchis hamunkichis iglesiaman, ima sunquwanchis Diosta servisankichis kay evangeliopi. Dios yachan, Dios bendeciwanqa sapa uj sunquykichisman hina qhawankichis. Kaypi ni pipis imata mañasunkichischu, ni obligaasunkichischu, voluntariamente imatapis ruwankichis. Chayrayku iglesia matikunchu. Ma sunqu kanchu, ma sunqunpi nacinchu. Kaypi chunka phani culto, chunka paqarin phanipi wakinkuna chayamunku, wakinkuna ñawpaqtaña chamunku, wakichinku, wakichinku sunqunkuta Diospaq ñawpaqinpi. Ima llakiypis tiyan kawsayniypi ñak'ariy tiyan wakinkuna chayrayku temprano chayamunku. Chanta imata ruwanku mask'anku. Palabrata uyariytawan paykunaqa chay palabra yanapanqa paykunata kay palabra yanapaynin kasqa. Ñuqapaq ni ima solución kanchu, pero palabrata uyarispa ch'aki hallp'api pararinmanpis hina kashan chay kay palabraqa. Wakinkuna chunka paqarin phani culto kashan kanpis, pero wakinkuna chayamunku manchay tardeta. Chayrayku sapa ujninchis ñuqanchispata ujinataq wawqi masis sunquykichis ujina kunan paqarinpi parlayku chhikanta kayman hamunku wawqi masis Diospaq palabranta uyarispa ñuqa llakikuni paykunamanta. Paykunaman faltanraq entiende salvación. Pisi se entiende, Jesucristo wañun. Imarayku Jesucristo wañun cruzpi? Pay Salvadorni, payqa huchasniyrayku wañun. Diospa palabranta uyarispa pisilla faltaspina. Uchikanta uchikantawan uyarispa entiendenqa Jesucristo wañun huchasniyrayku hinamanta pichan huchasniyta kunan entiendey atini nispa llimphuña kani chiqan kani chaypi hinapi sunqu ukhupi feynin kanqa chantapis qhaway atinqa Diospa gracianta mana yachanchischu pichus entienden pichus mana entienden chayta pero yachaqakun uyanta qhawarispa entienden chayqa feynin chay imayna kasan manchay kusisqa qhawarinchis uyanpi kusisqa kasanku k'ancharinmanpis hina uyan hina manchay ripun payqa wakinkuna manaraq entiendenkuchu uyanpi qhawarillanchikta chayta imaynapitaq qhawarinchis uyanqa laqha pachallapuni kasan uqi pacha imaynataq qhawarinchis uyanpi ñawillanta wisq'anku kichanku ma entiendenkuchu paykunaqa chayrayku iglesiapi wawqi masis imaynatachus parlasanchis mana sapa uqman chimpay atinichu waturinaypaq imatachus uyarisqanta imaynachus kasan ima llakiyninchus tiyan chanta uyarispa chay pisikuwaqkunallata paykunata Diospa sunqunwan direccionayku Dios sunqunta Diosman direcciona chayqa chaypi Diospa yanapayninta taripan kay wawqiq kawsaynin ujinata kanqa cambianqa San Juan libropi pusaq t'aqayninpi kaypi adúltera warmi lluqsin payqa Israelpi tiyan payqa kamachinasta yachan mana adulterananta yachan pero kay San Juan pusaq t'aqayninpi lluqsin kay khuchichakuq warmi qankuna ñawirinkichikchu kay palabrata imaraykutaq lluqsin kay khuchichakuq warmi adúltera nisqa kay warmi adulteraj graciata payqa tarin qallariyninpi pay wañunan karqa hinapis Diospa gracianta payqa tarin kay adultera warmi niqta kunan paqarinpipis kikillantaq mana tukuychu warmis kanchis kanpis pero kay palabrata uyarispa qhawaqay atinchis ñuqapis chay adultera warmi hina wañunay karqa maldicionta hap'inay karqa nispa hinapis kay chikllay niqta pay imatachus kawsayta hap'in bendicionta taripan ñuqanchikpis kikillantataq hap'iy atinchis chay warmiqa tarirqa chay ruwasqanpi pay adulterasarqa chayta chaypi escribas fariseos payta hap'ikurqanku qankuna chayta qhawariychis chay warmita hap'ispa chay Moisespaq leyninniqtaqa pay ch'anqasqa wañunan karqa payta wañuchinankuta Jesucristo ñawpaqman aparqanku paykunata Jesusta tumpay munarqanku Jesusqa Diospaq wawan kasqanta nin pero kay warmi khuchichakuypi taripasqa kasan ley Moisespaq leyninpi nin wañuchinankuta kunan payqa Diospa wawan nin imaynatataq pay ruwanqa salvacionninta qunanpaq nispa paykunaqa Jesuspa ñawpaqinman aparqanku chanta chay warmita chayman hich'aykuspa Jesusman chanta chay warmi manchay p'inqasqa kasarqa imaraykutaq Jesusman kay warmita apamurqanku tukuyña yacharqanku kay warmita khuchichakuqpi taripasqa kasqanta chay warmiqta chuschan hatunchakanman karqa may yachanichu pero qankuna qhawariychis chuschan uyan chuschawan uyan chuschallawan kasarqa mana uyan qhaway atirqantichu chanta pay imata suyasarqa payqa suyasarqa rumiwan ch'anqasqa kananpaq chay warmi qhawarqa pitaq muyuykursan chaypi kasarqanku pichus payta ch'anqayta rumiwan munarqanku chaykuna makinpi rumi uqharisqa kasarqanku sapa uj rumi makinpi rumiwanmanta t'ukurqanku ay kay khuchi warmi imaynata kay tiyan nispa chayrayku qusaymantapis phutikuni payqa khuchichakun nispa hinata warmisqa payta qhawarispa Kay warmi lluqsinan tiyan kay llaqtaymanta nispa paykuna qhawkanku. Chanta kurajnimanta tukuy runas chaypi makinpi rumiwan kasarqanku warmita ch'anqanankupaq. Payqa mancharisqa kasarqa. Chanta runas waturirqanku Jesusta. Kunan imata qan ruwanki nispa nirqanku. Jesús imatataq nirqa paykunaman? Pay mayachanchischu, no? Jesusqa k'umuykuspa dedonwan pampapi qillqarqapuni. Runastataq nirqa qankuna ukhumanta pichus mana huchayuq kaq sunquykichispi chay kachun ch'anqaq warmita nispa. Watiqmanta Jesús k'umuykuspa pampapi qillqashallarqapuni. Mana pipis yachanchu imatachus pampa chay hallp'api qillqasqanta. Iskay kuti kaqta payqa qillqaspa kasarqa. Y runasqa chayta uyarispa pichus qankuna ukhupi mana huchayuq kaq ch'anqaychis nispa payqa nirqa. Niraq Jesuspa nisqanta paykuna uyarispa manchay phiñasqas kasarqanku. Chay rumiwan paykunaqa warmita ch'anqay munarqanku. Tukuy hinata chay warmita ch'anqay munarqanku. Pero Jesuspa nisqanta mayqincha qankunamanta mana huchayuq kankichis chay kay ñawpaqta kaq warmita ch'anqaykuychik nispa. Qankunatachus tiyanchu concienciaykichis? Chay concienciaykichis niqta uyarispa Jesús imata nirqa? Mayqincha qankunamanta mana huchayuq kankichis chay kaq ñawpaqta kay warmita ch'anqaykuchun nispa nirqa. Chay Jesuspa palabran paykunataqa tumpacharqa. Paykuna yacharqanku sunqunkupi huchayuq kasqankuta. Manachu huchayki tiyan nispa. Qam manachu huchachakunki? Manachu imatapis ruwanki nispa. Manachu huchallikunki nispa. Sapa ujman Dios Jesuspa palabran huchacharqa. Chayta qhawarispa paykunaqa paykuna huchachakurqankuchu manachu? Huchachakurqanku. Chayrayku chay runasqa chayta uyarispa ujmanta uj lluqsipurqanku, wasinkuman kutiripurqanku. Chaypi warmilla qhipakurqa. Chaypi kasarqa Jesús warmiwan iskaylla qhipakurqanku. Tukuy kutiripurqanku. Imarayku kutiripurqanku wasinkuman? Imaraykutaq paykuna wasinkuman kutirinku? Paykunaqa huchayuq kanku, huchasapas kanku, hucha ruwarqanku. Chay khuchichakuq warmi kikin karqanku paykunapis, huchasapas karqanku. Hinapis paykunaqa ñuqapis huchayuq kani nispa paykunaqa Jesuspa nisqanta uyarispa ch'iñamanta paykunaqa kutiripurqanku wasinkuman. Chaypi Jesuslla qhipakurqa warmiwan. Jesustaq payta waturqa warmita maytaq chay runasri? Manachu mayqinpis huchachasunki nispa. Mana pipis chaypi kasarqachu. Jesuspis warmita nirqa. Jesús nirqa payman ñuqapis manallataq huchachaykichu kunanqa ripuy ama uktawan huchallikunkichu nispa. Runasqa conciencianpi huchayuq kaspa chayrayku wasinkuman kutiripurqanku mana rumiwan ch'anqay atirqankuchu warmita. Jesuslla qhipakurqa. Jesús payta qhawarispa ñuqapis manallataq huchachaykichu nispa. Mana hucha kañachu nispa. Achka runas karqa chaypi wawqimasis. Pero uj warmilla chaypi manallataq ni ñuqapis huchachaykichu nispa. Wakinkunari huchachakuspa maypi kasanku concienciankuwan paykuna? Wasinku ukhupi kasanku. Paykuna condenakusanku. Askha runasmanta uj warmilla qhipakorqa, chay warmitaq tarerqa chaypi. Jesús payta payman nerqa, ni ñuqapis huchachaykichu nispa nerqa, manaña hucha kanchu nispa nerqa. Kaypi imantachus Jesús ñuqanchisman kikillantataq parlawanchis, kaypi ujnin kaq kay musuq pactomanta parlaspa. Ñawpa pactopi Jesús qillqarqa, Dios qillqarqa uj kaq pactopi Israel llaqtawan, Egiptomanta lluqsispa Israel llaqtakuna Dios waqyarqa Moisesta Sinaí orqoman. Niraq wicharisaqtin Dios payman nir chay kamachinasta p'alta rumispi haywaspa Moisesman Dios payman nerqa, tukuy Israel llaqtakuna funt'anqa kay Diospa kamachinanta chayqa Dios bendicionninta qunqa. Israel llaqtakunataq chayta uyarispa Israel llaqtakuna imaynata nerqa, tukuy funt'asaqku kay Diospa leyninta nispa. Paykuna mana yacharqachu, paykunaqa mana yacharqankuchu imachus chay leyespi kasqanta, chaypis paykuna munarqanku Diospa bendicionninta hap'iyta, ruwasaqku, hunt'asaqku nispa nirqanku. Moisestaq nirqa, Dios tukuy Israel llaqtakuna ninku waqaychasaqku leyesniykita nispa, munanku hap'iyta taripayta bendicionniykita nispa. Ari, allin kasaq Moisés nispa, watman kutimuy Sinaí orqoman nispa. Chay Sinaí orqopi iskay p'alta rumita kamachinaswan haywarqa Moisesman. Kuraqninmanta riqsinku kanpis chay chunka kamachinasta. Mayqin kashan chay chunka kamachinas? Ujmanta uj niyta atiwaqchischu mayqinchus kashan? Mayqinta kashan chay chunka kamachinas? Ñuqapis qillqarqani uj kaq mandamiento mayqinta kashan? Mana waq lantiykichis kanqachu nispa, ñuqamanta hawapi nin. Iskay kaq mandamiento mayqinta kashan? Mana lanti suwakunkichu. Kinsa kaq mandamiento mayqin kashan? Tata Diospa sutinta mana qhasipaq apaykachankichu nin. Tawa kaq mandamiento ri? Tiyan allin kaq Biblia? Kinsa kaq kamachina mayqinta kashan? Tataykita mamaykita honray nin. Suqta kaq kamachinpi mayqin kashan? Ama wañuchinkichu runa masiykita nin. Ama adulterankichu nin. Uj kaq ama suwankichu nin. Ama falso testimoniota hap'inkichu nin. Chunka kaq kamachina ama munankichu runa masiykipaq imannintapis. Éxodo qhawarisunchus 11 t'aqayninpi. Éxodo libro qhawarisun 11 ch'illayninta. Tarinkichischu? 18 ch'illayninpi nin. Tata Diosqa suqta p'unchaypi rurqa cielota kay pachatawan, kay pachatawan qanchis kaq p'unchaypitaq samarikurqa. Israel llaqtakuna Diosman kutichirqanku hunt'asaqku tukuy kamachinasninta Diospa. Qankuna waqachay munanki chayqa Dios apachimusqanta. Dios apachimurqa iskay p'alta rumipi. Chayqa señal kanqa wiñaypaq Israeltas ñuqapaqwan. Imaraykuchus Tata Diosqa suqta p'unchaypi ruwarqa cielota kay pachatawan qanchis kaq p'unchaypitaq samarikurqa. Dios qhelqarqa dedowan imaypi iskay p'alta rumipi kay chunka kamachinasman parlasanchis chayta. Chayta allin waqaychay. Waqaychanki chayqa imayna kanqa? Maldición chayamunqa nin. Ima maldición tukuy wañunqanku. Chayrayku Tata Diosqa ajinata Sinai orqopi Moiseswan parlayta tukuytawan payman qorqa leyta p'alta rumipi kikin Diospaq dedowan qhelqasqanta. Chayrayku israelitakuna chayta waqaychananku karqa Diospa bendicionninta hap'inankupaq. Chayrayku wawqi masis Dios qhelqarqanku tukuy leyesninta Israel llaqtaman qorqa. Mana chunka kamachinallachu karqa, astawan kamachinasqa kasan. Hayk'aqta kashan? Mana qankunapis riqsinkichischu, mana pipis chay kamachinasta riqsinchu. Tukuy kamachinasta Dios qhelqasqanta qorqa chay kuraqmanta mana kaypi yachankichischu. Qayrapis wakin runaswan chayta compartispa paykuna rinku mayqin iglesiaman chunka wata, 20, 30 watata, 50 watata ima risanku, mana yachankuchu kay kamachinasta. Paykunata watuyku chayqa yachankichischu ari chay chunka kamachinasta ama wañuchinkichu, ama suwankichu, ama codiciankichu nispa chayta yachanku paykuna. Pero paykunaman niyku chaypi Bibliapi 613 kamachina kasqanta paykuna mana kayta yachankuchu. Imarayku kay chhika kamachinas nispa ninku. Chay kamachinasta hap'iytawan Sinai orqopi chaypi qallarirqa runay qallarirqa wañuyta. Chay 613 kamachinas mayqin kamachinata qankuna yachankichis? Mask'arisunchis Bibliapi kashan, Levítico libro qhawarisun. Mana chayta waqaychanki chay imaynata kanqari? Levítico libro qhawarisun. 19 qhawarisun, 12 khuska ñawirisun. Amamin sutiypi juraspa llullakunkichik, imaraykuchus hinamanta qankunaqa sutiyta qhisachawaqchik, ñuqamin Tata Dios kani. Qankuna ch'awkiyarqankichischu? Qankuna llullakunkichischu? Mayqin p'unchaychu chay iskay tabla kamachinasta hap'inku chayqa chaymanta pacha runa wañuyta qallarirqa. Paykuna matarqankuchu waqaychayta kay kamachinasta, munarqanku kanpis pero matarqankuchu. Paykunaqa adorarqanku uj waka uña lanti qorimanta ruwasqata. Chay kamachinas chayamusarqa chaypi waka uña qori ruwasqata paykuna adorasarqanku. Chaymanta pacha sapa p'unchay wañuspa paykuna ma waqachay atirqankuchu kay kamachinasta. Qhawarillasuntaq kunan kaypi 17 chillayninta. Ama wawqiykichikta sunquykichikpi chiqnikunkichikchu, runa masiykichikta k'amiychik k'amina kaqtinqa huchallaqtin ama qankunapis huchayuq kanaykichikpaq. Khuska ñawirisun uktawan 17. Ama wawqiykichikta sunquykichikpi chiqnikuychik. Chaykama ñawirisunchis. Nichu qankuna chiqnikurqankichis pitapis? Kayta mana waqaychanki chayqa wañunqanku. Chay kashan kay kamachinas. Chunka jisq'unniyuqpi kamachisqasniyta kasunkichej, uywasniykichejta ama waj laya uywaswan tinkuchinkichejchu, amallataj jallp'asniykichejpi chajrusqa mujusta tarpunkichejchu, tukuy laya q'aytusmanta ruwaspa p'acha ama churakunkichejchu. Imata niwanchis? Kunan paqarinpi iskay coloreswan ropawan kashankichis, iskay colores p'achawan kashankichis p'achallisqa. Kaypi qhawarisun pitaq iskay color p'achawan kashan. Tukuy kaypi hina kasanku. Mana munankichisñachu iglesiaman hamuyta uchikantawan ñawirispa kaypi qhawarillasuntaq. Iskay chunka qanchisniyuqta ñawirillasuntaq. Huchasniykichejta ama muyullataqa k'utunkichejchu, nitaq sunkhasniykichejpaq puntasninta. Kunan paqarin qankuna afeitakunkichischu? Qankunaqa wañunaykichis karqa. Chuschaykichista muyupi k'utunkichis chaypis wañunallaykichejta karqa. Tukuy chay kamachinas kasan Diospaq leyesnin. Hinapis runas ninku Diospaq palabranta riqsisqanta waqaychasaqku waqaychasaqku nispa mana yachaspa paykuna waqaychay munanku. Chayrayku haqay tiempopi tukuy wañurqanku kay kamachinasta waqaychay munaspa. 28 ñawirillasuntaq. Ama wañuskaraykuqa cuerpoykichejta imawanpis k'allurankichejchu, nitaq ima señalestapis cuerpoykichejpi ruwankichejchu. Ñuqami Tata Dios kani. Cuerpoykichispi uj dibujo kan chayri. Qankunaqa imata qillqankichis cuerpoykichispi? Chay wañunaykichis karqa chaynejta. Qankuna qhawariychis 613 kamachinas. Mana runas kay kamachinasta riqsinchu. Imata ruwasanku Israel llaqtakuna hina ruwasaqku, junt'asaqku, alabasaqku, sunquykuta ch'aykuspa chayman sirvisaqku nispa nirqanku. Matarqankuchu chayrayku ujmanta uj paykuna wañurqanku Israel llaqtapi. Jesús chay khuchichakuq warmita pusaspa ley Moisespaq leyninpi payqa wañunan karqa chay warmisqa. Amén, wawqi masis. Kay pimanta parlawanchis chay khuchichakuq qhencha warmimanta, mana chay warmillamantachu. Mana chayqa tukuy mana kamachinasninta Diospata waqaychanku chaymanta paykuna wañunanku karqa chay warmina ch'anqasqas. Ashkha runas chaypi kasarqanku, paykuna Diospaq kamachinanta ma junt'arqankuchu, huchayuq kashanku paykuna, rumi uqharisqa kasanku, chantapis wanchimunasanku warmita. Imanita munan kay? Ñuqa astawan allinni kay warmimanta. Ñuqa huchachakuni kanpis, pero astawan allin kani kay warmimanta nispa paykuna qhawarikunku. Kunan paqarinpis wawqi masis qankuna qhawariychis. Paykuna payqa huchachakurqa, pay wañunan karqa Moisespaq leyninpi. Chayrayku runas rumi uqharisqa kasarqanku. Kaypi Jesucristo parlarqa. Payqa mask'arqa imaynamantachus Jesús imaman kay pachaman hamurqa? Kay jallp'aman pay hamurqa salvananpaq runasta, pero Moisespa leyninneqta juzgaspa pitaq kawsariy atinman wawqi masis kunan paqarin pitaq waqaychan Diospa kamachinasninta? Iskay hilos ujina color p'achampi chaypis huchallataq karqa. Ñuqapis qayna afeitakuni. Casados afeitakunkichikchu? Qankunapis wañunaykichikpaq kanaykichis karqa. Kaypi tukuy runas wañunqanku. Hinapis Dios salvacionta qoyta munawanchis ñuqanchisman. Jesús kaypa hallp'aman hamurqa salvacionta qonawanchispaq. Pero ley Moisespa leyninpi mana pipis salvakuy atirqachu wañunanku karqa. Qankuna wawqimasis askha watasta sirvispa congregaspa iglesiapi, pero mana atiwaqchischu ayqiyta chay juiciomanta. Tukuy hap'inqanku wañunata hinapipis Jesús chay warmita qhawarispa salvayta munan. Moisespa leyninpiri mana salvay atinchu. Chayrayku qankuna kama parlaspa mana huchayuq kaspaña ñawpaqta chayrayku askha runas phiñasqa kasarqanku imana llaqtanchispi hina warmi kanman nispa. Tukuy wañuchimunarqanku chay warminta. Jesús imata allinyachinan karqa chay warmita salvananpaq runasta runaspaq sunqusninta payqa cambianan chanta pay nirqa qankuna ukhupi mana huchayuq kay rumiwan ch'anqay qallariychis nispa nirqa. Sapa ujman sunqunkuman parlarqa paykunata sunqunku qhawarispa paykuna huchayuq karqanku. Chantapis paykuna huchallikurqanku chay Jesuspa palabran niqta paykuna mana wañuchiyatirqankuchu chayrayku tukuy runas rumisninta chuqarispa ripurqanku ujmanta uj. Mana pipis qhipakurqachu chiqapunchari Jesuslla chay Jesús ñawpaqta ruwarqa imata ruwarqa chay runaspata chay runas wañuchimunarqanku chay warmita thuqaspa insultaspa tukuy imaymanamanta Jesucristota uj palabralla lluqsirqa. Mayqincha qankunamanta mana huchayuq kankichis chay kaq ñawpaqta kay warmita ch'anqaykuychik nispa. Chaymantaqa ujmanta uj paykuna pikuna chinkarirqa? Chay runas ujmanta uj lluqsirapurqanku pichus thuqaykurqanku insultarqanku. Tukuy imata allinyachirqa Jesús Jesuspaq palabran niqta. Amén. Kunan imayqantataq allinyachinan tiyan? Runaspaq sunqunta allinyachiña. Payqa huchallikurqa mana waqaycharqachu Diospa kamachinanta mandamientonta. Runas wañuchimunarqanku kanpis payta. Iskay kaq faltanraq mayqanta kasan mayqanta allinyachinan kasan Jesús. Chay warmipis huchallikurqa. Chanta Jesús iskay kuti kaqta pay qillqarqa pampapi. Imata qillqarqa? Lluqsillantaqi hayk'aqtaq Dios iskay kaqpi Jeremías libro qhawarisunchis. Jeremías 31 t'aqayninpi qhawarisun. 31 chiqllayninpi qhawarillasuntaq. Tarinkichis chaykuna ñawirisaq. Kaypi Tata Dios iskay kaqpi qillqallarqataq kaypi musuq pactota ruwarqa. Ñawpaqta Sinai urqupi iskay p'alta rumipi qillqarqa chaytataq haywarqa Moisesman chay uj kaq pacto kasan. Ñawpaqta dedowan iskay p'alta rumipi qillqarqa chanta Israelman waq pactota qullarqataq. Qan waqaychanki leyesniyta chayqa bendicionta hap'inki nispa. Mana waqaychanki chayqa wañunki nispa. Chay uj kaq pacto karqa. Iskay kaq pacto mayqanta karqa? Imanatachus ñawpaq pactota mana hunt'ayatirqankuchu Jesucristo mas salvayatirqachu. Chayrayku iskay pacto kaqta ruway munan. Piman chayta Dios ñuqanchiswan Jeremías 31 chiqllayninpi 31 t'aqayninpi qhawarisun. Tata Diosqa nillantaq uj p'unchay hamunqa chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima musuq tratota ruwasaq. Dios imata ruwanqa? Musuq pactota ruwanqa Israel wasikunawan Judawan ima. Ima pactota kaypi nisawanchis? 32 qhawarillasuntaq. Chay mosoj tratoqa mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani hinachu kanqa. Mayk'ajchus Egiptomanta paykunata urqhumurqani makinkumanta hap'ispa chaypacha imaraykuchus paykunawan trato ruwasqayqa mana hunt'arqankuchu ñuqa qusanku hina kasaqtiy nispa nin Tata Diosqa. Tata Dios dedowan qillqaspa Moisesman haywarqa iskay p'alta rumita kaypitaq chanta Egipto hallp'amanta urqhunanpaq paykuna mana hunt'ay atirqankuchu chay huk kaq pacto no chay huk kaq pactonta. Kaypi nin Tata Diosqa ni mana hunt'ay atirqankuchu ñuqa hina kasaqtiy nispa nin Tata Diosqa. Sirvispa apoyaspa mana chay leyesta waqaychanqa chay tukuy wañunqanku. Chaqapunichari? Chanta nillantaq 33 chijllayninpi qhawarillasuntaq. 34 manaña pipis runamasinta awatamanta 33 haqay p'unchaykunapi Israelwan tratota ruwasaq chay tratota kay hina kanqa leyniyta yuyayninkuman churasaq sunqusninkupitaq qillqaykullasataq ñuqa Diosninku kasaq paykunataq aylluy kanqanku nispa nin Tata Diosqa. Kay iskay kaq pacto kashan kay mosoq pacto ñawpa huk kaq pacto ruwasqan karqa iskay p'alta rumipi pero mana hunt'ay atirqankuchu sunqunkupi adulteray munanku saqra ruway munanku chay pactotaqa ma hunt'ay atinkuchu chayrayku paykuna wañunku chayrayku iskay kaq pactota ruwarqa kay mosoq pacto kasan chayta maypi qillqanqa nin chaytaqa sunqunchispi qillqanqa yuyayninchispitaq churanqa nin 34pi qhawarisun manaña pipis runamasinta yachachinqañachu nitaq wawqintapis ninqachu Tata Diosta riqsiy nispa imaraykuchus tukuy riqsiwanqanku sullk'amanta kuraqninkukama ñuqa saqra ruwasqankuta pampachasaq manañataq hayk'aqpis huchasninkuta yuyarikusaqchu ñuqa Tata Dios nini chayta nini. Ñawirisun wataqmanta ñuqa saqra ruwasqankuta pampachasaq manañataq hayk'aqpis huchasninkumanta yuyarikusaqchu ñuqa Tata Diosmin chayta nini. Imataq qillqanqa Dios? Ñuqa huchasninkuta pampachasaq nin. Imataq pay pampachanqa? Huchasninchista saqra ruwasqasninchista. Chanta nillantaq manañataq hayk'aqpis huchasninkumanta yuyarikusaqchu. Qankunapis askha saqrakunasta ruwarqankichis huchachakurqankichis kunan paqarin Dios nisunkichis chay mosoq pactopi ñawpaqta ñuqanchis hunt'ay munarqanchis Diospa munayninta ruway munarqanchis Dios bendiciwasunchis nispa mana allin ruwankichis chayqa wañuy chayamuwasunchis mana pipis hunt'ay atirqachu chay mosoq huk kaq pactota chay warmi hina payqa munarqa hunt'ayta waqaychayta ley Moisespaq leyninta mana atirqachu chay munaynin adulteranapaq astawan kallpawan karqa aychanta qhatatirqa chay Moisespaq leyninniqta wañunan karqa chay warmiqa pero chaypi Jesús kasaspa manchay salvay munarqa chayrayku Dios ruwarqa mosoq pactota mayqanta kashan chay mosoq pacto huk kaq pactoqa mana hunt'ay atirqankuchu mana pipis salvakuy atirqachu chay pacto niqta sirven kanpis pero mana atikuqchu hunt'ay nipi hunt'ay atiqchu tukuy wañunanku karqa entiende atinkichis wawqi chayrayku chayrayku Dios ruwarqa mosoq pactota mayqanta kashan kay Payqa qhelqarqa yuyayninchispi nin. Chantapis leyninta sonqoyninchispi qhelqaykurqa. Mayqenta kashan chay pacto? Perdonanan karqa tukuy saqra ruwasqasninchista. Huchasninku manañataq hayk'apis huchasninkumanta payqa yuyakunqachu nin. Diospis tukuy huchastaña pampachan. Kikillantataq Jesús chay warmita salvación qoyta munarqa, chay Moisespaq leyninwan mas salvayatirqachu. Chayrayku k'umuykuspa iskay kutipi payqa qhawarispa runasta tukuy paykuna wasinkuman kutiripurqanku. Paylla qhipakurqa Jesús warmiwan. Chanta imata nirqa Jesús? Maypitaq kashanku huchallisarqanku chaykuna nispa. Nichu pipis qhipakun nispa, mana pipis nispa warmi kutichin. Mana pipis condenación qanchu. Imaraykuchus Jesús tukuy paykunata uj palabrallawan qharqurqa. Jesusllataq chaypi parlasqa imata nirqari? Qan adulteranki kanpis, qan wañunayki karqa Moisespaq leyninta, ñuqapis mosoq pactota Dioswan, Dios ñuqaykuwan. Dios qhelqarqa, imata Dios qhelqarqa? Chay mosoq pactota tukuy huchasniyki ruwasqayki pampachasqaña kashan nispa. Amén. Tukuy ima ruwasqasniykita manaña yuyakunichu nispa. Jesús Diospaq wawan kaspa imaynata qankunata condenasqaykichis nispa. Chay mosoq pacto niqta payqa tukuy imataña pampachan, manaña yuyakunchu kanpis tukuy huchasninchista. Amén, wawqi masis. Chayrayku Jesús nirqa, mana ñuqapis huchachaykichu, manaña huchayki kanchu, qan llimphuña kan. Kunan ripuy amaña huchachakuychu astawan nispa nirqa. Ñuqanchispis uyarispa Diospaq palabranta ujnin kaq pactopi Moisespaq leynin karqa, chayniqta ni pipis kawsariyatirqachu, tukuy wañunanku karqa. Iskay colorllawan p'acha kashan chaypis wañunan karqa, wañunanpaq karqa. Nitaq riqsinchu ashkha runasta imaynatachus kay leyesta waqaychananta. Qankuna chayta riqsispa waqaychay atiwaqchischu wawqi masis? Pitaq waqaychay atin? Pitaq Diospaq munayninta ruway atin? Qankuna junt'ay atinkichischu? Qankuna Diospaq munayninta ruway atinkichis? Mana pipis kanchu ruwaqqa. Chayrayku chay pacto niqta tukuy wañunanku karqa. Chayrayku Dios iskay kaq pactota ruwanan karqa. Wakinkuna ninku uyarispa, imaynamanta ñuqanchis llimphu kasuman, imaynamanta ñuqanchis mana huchayuq kasuman nispa. Ashkha runas chaymanta iskayasanku. Bibliapi chay khuchichakuq warmimantachu parlashan? Qan wañunayki tiyan nispa? Mana hinachu kashan. Pero chay warminejta Jesucristo wañun. Jesucristo hamuspa pay q'ipirikun tukuy huchasninchista, saqra ruwasqasninchista. Payqa wañun huchasninchejrayku. Chayrayku Dios nin, mana uktawan yuyakunqañachu nin. Chantapis tukuy huchasninchimanta payqa pay pampachaña huchasninchista nin. Qankunatapis watukusankichis, nichu hayk'apis qan huchachakunki nispa wasunkichis. Salvo kayku, llimphu kayku, chiqan kayku nispa hinaman parlaspa. Maki rinchu qanichu uqllatapis llullakunkichu, suwakunkichu, nichu huchachakunki nispa. Runamasi qan entiendeway allinta hayk'aqtaq ñuqa nini mana huchachakusqayta, ñuqa askha huchasta ruwani wañunay karqa. Pero iskay kaq pacto niqta Diospaq palabranpi nin, tukuy huchasninchista ña llimphuchan. Wawan niqta Jesucristo niqta tukuy ima ruwasqanchista huchallikusqayta chanta kutillata payqa llimphucharqa. Chaypi creenchis ñuqanchis. Amén, wawqi masis. Chayrayku Dios qhelqasaq nin, yuyayninchispi qhelqanqa nin. Kay Hebreospi lluqsin chunka t'aqayninpi kunan paqarin ñawirinchis Hebreosta chunka t'aqayninpi. 15 chijllayninta qhawarisun. Chayllamantataq Espíritu Santopis testigo hina willawanchik. Ñawpaqpi pay nin, kay p'unchaykuna qhipanta paykunawan kay tratota ruwasaq. Sunqusninkuman kamachisqasniyta churasaq. Yuyayninkupitaq qillqasaq nispa nin Señorqa. Kaypi Jeremiasmanta librota, kaypi kashan mosoq kaq pacto Jehová Dios nisqan. 17 nillantaq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa. 18 nin, maypachachus huchas pampachasqa kanku chaypacha manaña uywa wañuchisqa haywana kanchu huchasraykuqa. Diospis manaña yuyakunqachu tukuy huchasninchikmanta llimphus kanchis, chiqa kaq kanchis, hinata santificawanchis, hina ruwawanchis. Kaypi Dios kay pacto, imaniyta munan kay pacto? Iskaynin hunt'akunan tiyan nin. Contrato ruwasaspa ujnin kaq mana hunt'anqa chay sirvinchu manachu? Mana chayqa valenchu. Mayqintaq kashan iskay kaq parto? Diosqa churinta kachamuspa cruzpi wañunanpaq chaypi hunt'akun. Tukuy huchasninchista chaypi llimphuchan pampachan. Chayta payqa qillqarqa yuyayninchispi, sunqunchispi. Qankunapis chay qillqasqa qankunapipis kasanchu? Kaypi qillqasqa kasan nillantaq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa. Kaypi Diospa palabraneta maypi kay qhipakun? Pich yuyaychan, 18 khuska ñawirisun. 17 18 paykuna yachaqankuña sumaqta manaña ñawirinkuchu uktawan. Nillantaq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa. Maypachachus huchas pampachasqa kanku chaypacha manaña uywa wañuchisqa haywana kanchu huchasraykuqa. Kaypi umaykichispi qhipakunchu? Qhipakunchu? Imatataq nin? Nillantaq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa. Qankuna huchayuqchu kankichis manañachu huchayuq kankichis? Ashkhas ninku examen ruwaspa paykuna pantanku. Cuadernopi sumaq qillqasqa kasan kanpis mana kaypi nishan Diosqa manaña uktawan yuyarikusaqchu huchasniykimanta. Pero chanta Dios watun wak examenpi chay qan huchayuqchu kanki mana huchayuqchu kanki, pero wakinkuna imaynata kutichinku? Tiyan huchay nispa hinata paykuna nisanku. Hinata paykuna chikllarisanku. Ashkhas runas hinata ruwasanku Diospaq palabranniqta hina qillqasqa kasan. Chanta Dios paykunata watunqa. Wawqi masis qan huchayuqchu kanki manañachu huchayki tiyan nispa. Imaynata kutichinaykichis tiyan? Kay sumaqmantapuni lluqsin. Dios munan qhawariyta, Dios examen quchiyta munan. Qankuna huchayuqchu kasankichis manañachu huchaykichis tiyan nispa. Manaña huchaykichis kanchu? Chiqapunchari? Mana chikchankichu huchasni kanraq nispa. Wakinkuna qillqaq kashan Diospaq palabran kanpis paykuna mana munankuchu allinpi kayta chay examenninwan chayrayku ashkhas t'ukurinku huchayuq kasqankuta. Kunan paqarinpi tukuy maña qillqasqa kasan. Chiqapunchari wawqi masis? Kaypi chaypi ujllacha qillqasqa kasan. Parlaytacha atisuman chaypis. Ma uktawan yuyakusachu huchallikusqaykimanta nin. 18 nillantaq Maypachachus huchas pampachasqa kanku chaypacha manaña uywa wañuchisqa haywana kanchu hucharaykuqa. Mana sunqunchispi allin qillqasqa kashan chayqa imaynata kutichinku? Hina kashan kaypi Bibliapi qillqasqa kashan kaypis yachaqaqkunapis mana allintachu kayta chikllanku tukuyninkuta paykuna qhatiykachanku. Chantapis kanraq achkha runas hina t'ukurinku huchayuq kasqankuta tukuy chayta ruwapus. Tukuy chay huchasta Jesucristo llimphuchaña chayqatapuni chiqapunchari wawqi masis imanachus qillqasqa kashan sunqunchispipis. Ma kaypi niwanchis Dios ima uktawan yuyarikusaqchu nin huchasniykita ni saqra ruwasqasniykichistapis maypi qillqan chayta sunqunchispi qillqasqa kashan imaynataq qillqan sunqunchispi chayqa creenalla kashan chayta creespa Jesús wañun chaypi llimphuchan tukuy huchasninchista chayta creespa chaypi qillqan sunqunchispi. Amén wawqi masis. Ari kunan paqarin ñawirinchis uj phaniraq falta mana llakikuychischu. Sichus chiqa kaqta yachaspaña huchallikullatapuni munasuman chayqa manaña huchasrayku waqaywana kanchu. Kay chiqllaypi niwanchis sichus chiqa kaqta yachaspaña niwanchis huchallikullatapuni munasuman chayqa manaña huchasrayku waqaywana kanchu. Kaypi huchasta ruwanku chay yachaspa kay chiqata Jesucristo wañusqanta huchasninchikrayku ñuqanchis huchallikullatapuni munasuman chayqa mana sino hinatachu ruwasuman mana sino chiqan kani ñuqa riqsikuni nispa tukuyniyta riqsini nispa chanta paykunallataq hinataq qhipaman rinku Señor Jesucristo gracianta chanta paykuna parishallankupuni huchayuq kani nispa. Chayta kaypi nisawanchis kuna chunka qanchisniyuqpi mana chayqa mancharina juicio suyayllaña kashan nina larwaywan mayqanchus Diospaq enemigosninta tukuchinqa chay. 28niyuqpi pillapis Moisespaq leyninta qhisachaqqa iskay chayri kinsa rikuqkunaq willasqankuwan chiqamanta wañuchisqa kanan karqa mana piqpaq khuyasqan. 29niyuqpi ajina kaqtinqa Cristota qhisachaq runaqa astawanraq huchachanapaq hina kanqa payqa tratomanta hay yawarta ch'ichipaq qhawan mayqinchus payta llimphucharqa chayta hinataq Diospaq qhasilla k'acha yanapayninta quq espirituntapis alquchakun. Pichus Jesuspaq yawarninta saruykachan chayqa mana llimphuchu kashan. Gálatas librota qhawarisun. Iskay t'aqayninpi wawqi mas qhawarisun. Gálatas librota iskay t'aqayninpi 21 chiqllayninta qhawarisun. Tarinkichischu tukuy? Tukuy ñawirisun khuska 1, 2, 3. Ñuqaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninta mana yanq'ar yachanichu. Sichus leyniqta chiqan runapaq qhawasqa kayta atisuman chayqa qanllata Cristoqa yanqhayllata Cristoqa wañurqa. Ñuqaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninta mana llanqhayachinichu. Sichus leyniqta chiqan runapaq qhawasqa kayta atisuman chayqa llanqhaylla Cristoqa wañurqa. Imarayku Jesucristo wañurqa qhasipaqcha nispa niwanchis kay Bibliapi. Señor Jesucristo wañunin qhasipaq kanman huchayuq kasuman chayqa. Chayrayku askha runas nisanku huchayuq kani. Paykuna mana yachankuchu Jesuspaq yawarninta saruykachaspa Qhesachaspa chayrayku paykunaqa pantashanku. Kunan paqarinpi wawqi masis kay iskay kaq pacto Diospata llimphuña kanchis. Mana pipis Jesuspa llawarninta saruykachiy atinmanchu. Señor Jesucristo llawarninta ma saruykachapanapaqchu kashan. Amén wawqi masis uj chillata ñawirispa tukusunchej. Chunka t'aqayninpi qhawarisun. Hebreos chunka t'aqayninpi. Kinsa chunka hisq'uniyuq chiqllayninta kayta ñawirispa tukusunchej. Uj, iskay, kinsa. Ñuqanchikqa mana chay chinkayman kutirikuqkunamantachu kanchik, astawanqa creellanchikpuni salvasqa kananchikpaq. Feynejta creespa, palabrata, Diospa palabranta creespa, feynejta ñuqanchis sunqunchispi qillqanchis. Jesús wañun llimphuchan tukuy huchasninchista. Chanta Jesús sunqunchis ukhupi kaspa, ñuqanchisqa oraspa, mañakuspa, Señor Jesucristo tukuy imapi yanapawasunchik. Kaypi feynejta avanzaspa salvawasunchik. Mana kaypi kasankichik wawqi qankunallatachu. Mana chayqa hayk'a runata salvanqa? Pitataq salvanan tiyan? Tukuyta nin. Tukuy Bolivia suyuta. Amén wawqi masis. Predicaspa kay evangeliota Dios bendicionta quwasunchik. Kunan paqarin kaykama, kunan oraspa tukusunchik. Tata Dios, kunan paqarin ñuqayku uyariyku imaynatachus Jesucristo hamun kay Salvadorniku kay adúltera warmita pay riqsispa Diospaq leyninta kamachinasta riqsispa payqa khuchichakullanpuni khuchichakun chay wañunan karqa pay mana sufrimunarqachu nitaq fracasayta munarqachu. Pero chay aychanpaq munaynin niqta manchay kallpayuq karqa payqa atipachikurqa conciencianpi kallpanta kallpan atipaspa chay munaynin atipaspa payqa khuchichakurqa. Chaypitaq fariseoskuna Jesuspa ñawpaqinman aparqanku tukuy runas chaypi rimarispa chiqnispa insultaspa kay warmita thuqaykuspa paykuna rumiwan ch'anqaykuy munarqanku. Ley Moisespaq leyninpi mana chay warmillachu mana chayqa tukuy ñuqanchis wañunanchis karqa ñuqanchispis pantanchisña mana junt'ay atinchischu tukuy kamachinasta. Tata Dios ñuqaykupis wañunayku karqa chay warmi hina chaypi askha runas ch'anqayta munarqa chay warmita chaypi Jesús chay hina chay warmita salvación quy munarqa ñawpaqta tukuy runas chaypi chiqniyniyuq kasarqanku phiñasqa chay warmipaq payqa allinyachinan karqa sunqusninkusta palabran niqta paykunaqa allinyachirqa tukuy runas concienciankupi qhawarispa paykunaqa ñuqapis huchallikuni hinamanta nicha kikintachu pero paykunapis huchayuq karqanku. Chayrayku Jesucristo paykunaman nirqa pichus qankunamanta mana huchayuq kaq ñawpaqta rumiwan ch'anqaychis nispa. Chanta rumita chuqaspa tukuy wasinkuman kutiripurqanku. Chaypi Jesuslla warmiwan qhipakurqa. Jesustaq parlarqa maypi kasanku huchallikuqkunari nispa. Pitaq kaypi kashan pitaq condenasunki nispa mana pipis karqachu. Chanta Jesucristo nirqa nillarqataq ni ñuqapis huchallikichu. Payqa yacharqa kay pachaman hamusqanta yachaspa huchasninchikrayku chay musuq pacto niqta Dios ruwarqa ñuqanchiswan Jesús q'ipirikuspa huchasninchikta chanta cruzman rispa payqa tukuy huchasninchista pampacharqa. Chay warmi pantasqa kanpis mana condenayta atirqachu. Dios mana yuyakunchu tukuy huchasta pampachanña nispa. Tata Dios kay evangelioqa munayku apayta tukuyniqman kay Boliviapi. Tukuynejpi La Pazpi kay obrapi Dios wawqimasista La Pazmanta apaykachay munan Boliviamanta. Bendice tukuy wawqimasista paykuna sirvisanku Señorta kay evangeliopi. Gracias ta qoyku Dios, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Aya.